bw'omu Gusii. Kisii and Ndizi TV na bwansu bwo Gusii ngwegena ritkoria uri aberi ritoere kegima na nene kwa aberi gokwego kya kubwatie miroberi yonse Kisii and amaya asenchera ere yowekeranu yandra gotonyora sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube ni wora tonyora wetera Ndizi TV News na bogo tweet wetera @Ndizi TV. Serikali yetu ina komwenio munyanyimbo yomo ensemo ya raganga. A building in a record and child complex. What they done, they go to 350. Abaibuli n'abana guchego konye kaso konyorobo koreri bwaben. Togo getenga abantu abaito babwato bumanyi ao na enda bwa abantu barawonsoreri ense. None bintu bina chigari ne bintu binde tonyale ko tokoros Kenya agayigana. Ababunde n'abayiga aba engineer korwa chinsemo ao nigo bakwaneire igoro yokoreta magenderero. Abo barua engora yabo na nene kugania abanyanyimbo kurigereriwa ne serikali muri keito Josephat Amisi nabwa wikira na sensemeyo natigatoiwe na raia yatwariganiretie nase esablocation ya raganga ime yewodi ya Bogusero ekostikienda omwakoyo ase county ya Turukana ase banyarete ko abagoitwa amona babegwa ime county ya Turukana. The officer passed away on 24/09/2022 at about 17:00 hours at Nyamira area near Kakiteitei village in Turkana County. Yabarai banyarako bagwikirana ase omuyegoyo no mubunge bwe constituency ya Kitutu Church South Anthony Kibagendi yo oyeboria eserikali nyareko bagekoenekia yenanire amaganio abwenerete gukia asabanyanyimbo ayibona rachiko bagakubarinda kubatekana na ababegwa abo bakonyarako bakubarwania kuongeza vifaa vya hawa watendakazi hawa polisi ambao wanafanya kazi ngumu kule pande tuko na bandits na cattle rustlers. Inafaa tuwe na kitu ambayo inaitwa drones ambayo inaenda inafanya survey kwanza alafu inaleta information kabla vijana wetu waweze kuenda kwa uwanja. Igo Kibagendi nigo boigaburie serikali nyareko bagekoenekia inga ya nyareko bagekobatuma abanyanyimbo bali banyareko bakoba emeremo asemya elinde banyareko bakobwatesia abanyanyimbo abo bakonyareko bakorwa asa maigerio abakonyareko bagotumwa ase chinsemo anene omorembo tali. Ni vijana ambao ni wachanga sana. Vijana wachanga sana ndio wanatumwa katika sehemu hizo. So tunasema pia wajaribu kuongeza pia wale wako na experience waweze kutembea nao. Boigo omotenene w'abanyanyimbo abo onyarako bagawikirana asomo yegoyo nigo amotogia Edwin Omari buna munyanyimbo nyarete ko bagakwerwa anene ase obokoreri bwaye chinsemo chonsi anyarete ko agagotomwa. Federal Service Unit and the entire National Police Service have lost the service of a young man and dedicated police officer whose service will be greatly missed. Boigo abamenyi benseme iyo nigo bayebolia serikali inyareko bagekoenekia ng'anene yanyareko bagekoena na libagalinde limeremo uchia ase enka iyo kubwatekana ne libagali nene Edwin anyareko bagakwira na gokonya bamwabo. School fees. Huyu mzee sasa hivi ako na watoto wawili wako university na mmoja yuko secondary. Hiyo kubeba mzigo, Edwin alikuwa amebeba mzigo karibu nusu yake. So nina hakika ya kwamba Kuripoteria Ndizi TV Korwe constituency county ya Kisii Elitharane Josephat Amisi. Miyamano umurikeito Josephat Amisi ase oroboti ururu ikiranto tkana nayo nigo abamenyi be ward ya Muticho babere bakwemurunganiria igoro yo gotayira kwa magacho dispensary yeburi yo gotoka asenseme yo askeri batawuna nige kwirane magega amagendro na boigo obokoreri bobo bwenia boigo nigo babere bakwemurunganiria emechando au anene chipara chimbe na boigo okoborwa gwechitaya senseme yo na kugania abarai abo baba gochorwa goswagati na kuri
kurigereria enchera barareta amagendero ase enseme yo bakorawa nomo MC w'enseme yo Ronaldo Ngaga nigo baganire guche kubwaterana erio koinekia amagendero ase enseme yo awase Ongaga bainekere buna nachiko bwaterana no mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati koinekia buna e dispensary yo yaberege koera nyagitari muroche unere eriga yagachire na CDF ya engakia Manson Yoyongo ekero devolution ya church nyagitari chikaba devolved chikaire ni West County since 2013 mune county ya Masongo ya chagete omo MCO linge ga atana gotachana ne nyagitari atachega amanyenga chibesa nkuru guchire kero mwaka ase budget chia department ya health chiwendo kwa nyagitari village chikonya abananchi besa tiyo yana gochaga none shiringi ero nyagitari eje abati abosire igoro nyombe taraera igo echenji tige bororo egere naende abantu baitu banyara mariogo banyarko bakugwenu ande turasoro sana ime muna mwekire kuigwa mayana etarosiria be nyagitari engiya na batoka nyara bakonkerenga kikerengaki ekiagera mogambi orengo otako tikende kyonse gochenje ndeyonse ku 2013 bakabona emechande nderega stima teyo estima nebe kire lakini ase epati ya transformer egachega sereka koru January mpaka saa hii transformer hiyo nyanya gusurukira wiki egocha ko request ndo mugavana aba engineer ngocha barega iga batalire nyagitari barosie BQ egasie nanu nyagitari nkoerere aso mwako oyo omutangani Osimbarati Enyagetari ya Nyamira County Referral nigo egendrete kuyarigani igoro yogochia koinyora rituko ryo muchando bobongo guseri manyikante na World Mental Health eryo rirainyorwe chitariki 10 rituko rya Jumatatu wiki gocha nigo babekire mirobere yo koinekia bunango semya barebe abantu igoro yo muchando bobongo na nene koringoria omuchando yo ase enyagetari yo muri Keito Frida Kerubo no roboturwa sobwekiranu Tinga kichi county chigendete kuyarigania ase ogochigo chengelit kolio mochando bobongo gose World Mental Health wona nigo enyagitari ya Nyamira County Referral yemukirige tambokero ase okolingolia na boigo semia bantu chinjira chiyo gotanga omochando bobongo ne birengerelyo. Okay, since yesterday we've been doing mental health screening. This is the second day. It's going well. It's supposed to go for 2 weeks, and the main event day will be on 10th. That will be on Monday. So basically, what we are doing here, it's all about depression and creating awareness about suicide. Yeah. Bakoragwa no munyagitari omanene Isabera Mirieri nigo airerana ki abantu bekerengege kabesa okirie elikorengigwa. Ase wiki ye twabwate amagana yo gupima abantu nakobasemia igoro y'uburere bw'obongo nibirengereryo twachagete Jumatatu barachire abanyagitari no bare lakini rende enamba igerense togoteba libu abwate mechando y'uburere bw'obongo bataracha nyagitari banyare gocha ire nakoba obosemi Nkibaranya rutanga uburiri bw'obongo gukwana negati yabaringoria nigo baererana kibagokora obotuki nabo igo egetambukiro bakwimokia ase ondorato kino mochando yo ase aine kibuna nigo omorobelyo yo otaligwakanerwa Tinga kichio boigo nigo baerera chifom bakwenana ase ekerengo keganirie elikorengia na boigo omochando yo kwenekigwa negetambukiro omoroire abwenete kwimokia magega yo mochando yo konyorekana. We have 2 forms here that we analyze if someone is using alcohol, and we have another form that is for depressed. 5 to 9, who is called or referred to as a mild depressed. This person we provide counseling support to continue to mentor the person. To 14, this is referred to as a moderate depression. So this person also we provide supportive counseling, referred to as a physiologist. 15 to 19 is also called moderate or severe depression. That person is also sent to our clinic for counseling. Then we have the severe depressed group, which is 20 to 27. So this person is referred to a medical officer for further clarification and further mental health. Isabella boigo nigo airana ki oboroire bobongo bogocha na boigo kobwenigwa. Kwanyora maruire na wanya kwa sukari, suburu pressure. Lakini gwetera suburu robo kwanyora burire bwa
obongo ni birengereri ising'incho okonya okotwara obororo oso okorora mbobe eng'incho kwarwarire okonya kora chengitari konya kunywa omoriokere rituko nayo bwamate bwechinga bwamate gati omogaka na omong'ina abana na abaibori nonye chichirani asomenyete nye bwamate mbori buya nabo okonyora gwachakire korengeri bobe na korwara ekiuke ikeire ase abantu abange bakorusia obomoyo. Bona nigo abantu bonsi basabire gwesokia ase obonge nabo igokoringoriwa na kwenyorera obogwenia. Frida Kerubo, Ndizi TV. Mbiamana omurikeito Frida Kerubo ase oroboti ororekirano korwa ase county ya Nyamira tokwira na ase county ya Kisii nigo abasubati bagenderete gosemi wachinchera chio kwirenda ekerwa bwata marito kurenda abana babo kebochenu wetanga goseko banga oroiboro nabo wetanga korwa ase chisegi chiegenga muroberio yo nigo korekana ase nyagitari enene ya Kisii ari bosio gatanyora oroboti orwa senchera yobime Bunenchereye moyo gokonya basubati na bana kebochenu enyagitari ya Kisii Teaching and Referral nigo ritkoria rero batwara umurobero manyekanite buna open maternity eryo gosomya basubati igoro yoroiboro gati yabo ko bangoro iboro kogende clinic nabo igochse gichiegenga basubati igoro yokorageria abana bake era twachirega Kisii Teaching and Referral Hospital erinde gosomya bangina baito igoro ya mangana yoroiboro amangana yoroiboro gare amange buchakera family planning watendie clinic amangana GBV yani violence ile okoleka nanka asaba sibati gosasa abasacha asaba na baiseke gosasa abana bamura na igoro yoko ibolera nyagitari na igoro yoko attend clinic anyo mongina iboire omoroberio yo nigo gosirwa na transforming health system bakobwaterana nebengenene ya World Bank asibabeire bagosemya basubati ase sub county onsime county ya Kisii ekero ya bentunda ya kabere nigo baganiria serikali ya county ya Kisii ko babwatsia samatukare bosio eryo kogendereria omoroberio yo a program ya open maternity igere supported na transforming health system UHC universal health coverage funded na World Bank yara baire na intu ya baira fundirichi ebinte binge sana bya mangana yoro iboro ase Kisii County nande togoteba mbya mono twanyare okora mangana open maternity nengaki ya kabere twakole tange myaka ebere ya elire nande twanyare okora omwaka oyo wochimutubone challenge tubwate na funding ya THS nkoerere wochimotu torate una county government yaito enyare goto support inde togendere ko okora mangana ya open maternity kumira na bangina baito iginde kugamba amangana ya igoro yoro iboro Eunice Nyorera oyotenenerete abanyagitari chinase ase nyagitari ya KTRH nigairero bokoreri bwabo ase nyagitari eyo anena sensemo yoro iboro asaineke buno muroberio Olinda Mama nigore oibwengencho mono nabo igokogania bangina kugacha chibesa erinde gokonyeka chinga kichoko ibora wamama bafundishwe binte binge batebi chi services toko na nase mother and child clinic basomiwe chi science chiri chimbe chikoroka na kero monginare morito igere baminya nyagitari bwango gokonywa twabatebiri nyagitari yeito ya Kisii Teaching and Referral Hospital once omongina achire clinic mbuyagenderera nyororo mwana oro resengyo tobwate complete services in one building ngimineti omongina kera achire konyoro mwana totebe mwana orosire tobwate nasari omongino chire konyoro mwana maybe pressure ya chire igoro obeira unconscious teko nyara koyana ntobwata ICU omongino chire konyoro mwana omwana otebanire go konyorwa orosire chinga kie chuboigo ni gaine kebuna amagacho naro abekire nsemo ayorengete korwa bokoreri obuya ase abangina naboiga bana a building inare karo kumata and child complex ebwate bitanda egochugotware bitanda 350 egotwara ICU mwana ICU mongina egotwara theater mpaka mwana keranyo ruronyo kurwara atakuwa admitted mpaka 13 years egati abari baikirana konyora amaigeri ayomba erero buyabwo bosemye banyora obuburachi bakonya kwerenda nabayigo korenda abana babo kuja hapa KTRH kuleta bibi yangu
Hii ni mimba yake ya tatu, na tumeshukuru kwa huduma yenye tumepewa hapa. Leo tumefika hapa KTRH, tumekuja clinic nikiwa na mimba, so tumepata mafunzo mazuri jinsi ya kulea watoto, jinsi ya kujitunza ukiwa na mimba, kuhusu lishe bora. Sekene angonyira tambe kwanza vina nchibono ngochi na mix nanyo. Lakini bono kina somi kulero bongo manya bunango chikorage lyo mwana one elinda kine kare na aferengia. Ngoripotere gataseni kya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero. Hapa bwatani korwa sekio mbege tenirete kanisa imense ya Kenya, National Council Churches of Kenya anigo baumirana n'abantu bamenyete no borema nabo igo bali babwate umuchando bose bari bawetera umuchando w'ekisegi cyegenga umuyaga ogosomuro beri okorekana ase kanisa ya Getembe Church of God in County ya Kisii ase bakwanira amangana ao ayo abantu abawetera nago kwanira chinchera chibwenete kobekwa eri okoenekia buna emechande yaberege koera muri keto Mildred Momanyi no bati urwasenchira yobuime ebikore by'echinsegi cyangano kombigo kw'abantu bare no borema ime ya Kenya nigo bigendrete ase korengana no botuki nigo abantu abange bagwechaya nabande kwerusia obogima egente byombe ao byagikeire na likalyaye koliya chinchera chindonge cyokogayana ekyombe kya National Council of Churches of Kenya gose NCCK nigo baumerana amona abantu babwate oborema na balia bakurwania chinsegi cya nyumba elyo gukwanira chinchera baratie kirabwatiwe elyo kwegendereria ase amagima abo omorobelyo okoreka ase kanisa ya Getembe Church of God. Ekegenga gitekenene ese ritkoria rero no gotema kurigerera chinchera ao turanyare gokonya abaminto eli banyare kwegerera na barabu ase binyoro ndamachiko nara ye katiba nene ya Kenya namachikande yense kangabwente kurigereria abakoreri bo muntu bwato barema gokwana nabalikia manganani go batebire amakongu ali bagwetera amatuka mange twarorire abantu abange bakogenda bakoye guchikadre kirichokoro kinga umuntu nabwato barema gete ekirichiko bakonye especially ko ba relieved from taxes yaikira se abantu batabwatyo barema bakoye guchikadi eki naende banyora chi opportunity konyora chigasi au chibwen chirengete abantu babwato barema. Like kuna watoto ambao unapata wako raped na wakisha peleka report then our party any support. Kuna ile fear of losing family or fear of losing marriage ama fear like atanyongwa. So twanyora abantu abankonyora baro muchando monene ekerbago bakunyara kuligi obokonyi au sichobisi au gosekera bachirese nyagitari because mbali konyara konyora the friendly services. Waigo nigo bakwana chinchera chiria barachi kubwatia elyo kwegendereria asa magimabo akera lituko akonywe socially, economically na aba empowered politically boigo because okonyoranga chi county chinyinge chiachora abantu babwato barema go chese National Assembly cha chi county assembly chabo yo twanyoranga nchiro chitachora Kisii county nebwate bake ase chinga kecho nigo basaba eserikali ko banyura ase kerabisi gotwara omonto gotumeka ebyorokererio gose sign interpreter elyo bali batali koigwa na gokwana gokonyeka. Kisii County Government tulikuwa tunaomba tuwe supported. Kuna watu ambao pale mashinani ambao wana undergo a lot of GBV ambao hawafikiwi. Nyinyi toa ulemavu nyumbani upeleke shule. Kuna jambo inatendeka kwa ulemavu pale nje ni kwamba mwenye punguko akili kidogo mzazi anaona kama hiyo mtu amerogwa. Sio hivyo hospitali ya Kisii umosike mheshimiwa Simbarati wanyare kurigereria mangana ya barema bali babwato barema. Ginko ripoteria egetaseni kya Ndizi TV letaliane Mildred Momanyi. Mbia mano muri keito Mildred Momanyi ase oroboti ururu ikiranu omo msebe wadi ya Kiabo Nyoru yo kutoka County ya Nyamira Vincent Benecha ni goli tkolia lero atwaro muyega bwoko bairaneri ngampia muno abamenyi be wadi yo ni gabaga kolia chira chia magendro ichara chigwikirania ase obokoreri bwayo muri keito korase County ya Nyamira Job Banki na oroboti urwa senchera yo bwikiranu.
Tatwara omusangerekano enkaya wase kanisa asaba menyi batogya Nyasaye asokoba omurai omuya. Lakini asenge chabona inchira ya bene uyo minta ibere Nyasaye na ndote ibirenga ntara chake bire officially tigacha kebe gia ngenge gia kya Nyasaye ngibyabwatisi usugume ko rubatega ntire rogoro Rainse meyo asenchera endonge yorwa mache tokuikorwara sana saba abantu bamenyete doteme sana tukunye bisima neji project ichi mache buna nyabikomo water project eturungi water project tembo ya water project nyaware water project neji project chine ji mache chibe chiko ko abantu baita mache ninchirigere na ntemborie county government ebeke chibe sororega abantu baita banyora mache ase anene mono arachikomolekera chipara chinyagitari nagosaba amenyi bense meyo kumubwatesia elinde aikeranie eiraba lyerete ase oborai bwaye ase anene mono arachikomolekera chipara chinyagitari nagosaba amenyi bense meyo kumubwatesia elinde aikeranie eiraba lyerete ase oborai bwaye tekia bonyoru wodi no embono igoise goeta igora kumisane parate yeroro regoeteka naberesa asoko nyara kwane kimwanya abantu nande buno mo musie nindigie enchera buya ntiche ipare bye bike bigoeta ase binyoro byaito bitokonya enyagetari yeturungi omugute nyagetari chonsi baka mukomoni indora nganchiro rochigo korega ase asoko nyara goita abantu banyorara mario ganga bakwani baikera na sense meyo mbamusaba arae asenchera endonge sesenigwa madam obwate bakongu asomo sacha ko ba successful no mugungore korumagega yobo Woi kabere kuwasa kurusha ani bayange mia wasa okay maintain mia kwa mia tafadhali wesimu sawa tali boigo na ande menta anane mono sabero mweshimo ino uya na bwate nkoro moko mutuma chingurure na bakoregas ekiyoka nimaitenga you will change this good person. Kuruase wodi ya Kiabonyoru egotoka ase bunge ya Borabu ginko reporteri ya Ndizi TV Job Maangi Miamono murikeito Job Manki asorbo tururikiranu korwase county ya Nyamira ekiombe kyaba engineer ase umanyiwe kerero kemanyankalite na Institute of Engineering Technologies and Technicals of Kenya ni golitkolia rero baumerana imeye county ya Kisii elio korwa amaegerio na moigo kumurekera chinchera chekerero bunenchira yemo yokoinekia amagendero imeyense ya Kenya murikeito Ndemo Stephen na Manki somoro belibwe wiki ngima ekiombe kya banjino manyibwe kerero kya IET Kenya nigo giagete kambi me abosongo asabwatani baye bagenderete na maigerio yoko bamento bomanyi bokogendererie merobeli yabo ekiombe kekoro ku Institute of Engineering Technologies and Technicians of Kenya koge koreje sabanta avons buna chi professional usaba buna abantu basomere meremeyo nande baye maite egento tochongerete mono abantu bakoro ku engineering technology professionals n'abantu barabengenche mono naende egento tokogokera mono nkelinga abantu baitokenga na bakoagacha industry jense where we bring together engineering technologists and technicians to share on the new technologies they learn from others and see how to chat for the next generation. Emirobeli babwatene menge yuera mone bintu no manyibwe kerero ubatumekire korosie binte binge byokorero bya obokoreri no bogima. Ndene binge sana members beto barasi. Na wane Mercedes ya maga yana Helmet 1982. Ya wate carburetor. Ya change ukurase carburetor mpaka bona gere fully automatic. Aboko measure the fuel consumption, the speed, the power, ever develop at any time. And aboko monitor from anywhere. I don't speak sorry. Fuel costs are going higher by the day, and not only in our country, but worldwide. So by building these cars to run leaner, we are making it cheaper for an everyday Kenyan to be able to traverse the country for different kinds of businesses Kenyans execute in the country. Gati yari bagochengera na soyo mobo amente gari chinguru chokonya konya gotumeke kerenge keke kya maguta eyuero moeso mono mona asichinga keche chinkongu chekerengo kyobogima. No carburetor. So it ni maridadi hapa. Inside is the air cleaner.
here, you don't touch with any screwdriver. Any configuration you're doing, you do with a computer. Yes, I can come with a suit, make your car, and go home with a suit. Very clean. Gwetero kubwatirana na gusirukia boikiranu nige kiombe kikenete ngeikiria manga sense yoborose bwe bintu byekerero asaba sai basabiru kwebwatirani amo na masomo yobundi no bwenjini ngona batoko getenga abantu abaito babwato bumanyi ao na enda bwa abantu baraonchoreri ense none bintu bina chigari ne bintu binde tonyale ko batokorosi Kenya agaiga na ntogenderere busu ntokonya ko import keregento abana bonse wanafunzi bonse bachira engineering technology tuoto kubaganiria baya na kubaseminga kamwe achire gusoma masomo aya bekomokia naende kaba bantu moroche mosio. Engineering technology is all about solving problems in the society. Kori poteri ya Ndizi TV elietariane Ndemo Steven. Mwancho muri rwa norobotyo rwa Ndemo Stephen rotreta omwere wa mayense ya masenchira ere yobwekera nuko rende chikoraga chinse sato ayo munanda mangene chuka yaretera nda sura senchira ere yobwekera nugendera gutwara buligere rubya ime ya Ndizi TV na bo bwansu bo Gusii bayigona bakoendera gutobwata sense mere ya Facebook Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube ni goratonyor wetera Ndizi TV News na bogo twitwetera @Ndizi TV News ya sense mere mutandao Twitter boigo ase website yaito ni goratonyor wetera www.ndizitv.or.ke eryo togendere gusangana ya mankiri tariane Evelyn Osero gendera gutwara ubuligere rubya.